Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Ivan Rolex, yang seperti biasanya saya akan mereview barang-barang elektronik seperti TV LED, AC, kulkas, dan barang-barang elektronik lainnya. Namun di kesempatan kali ini saya akan mereview mesin cuci yang dibilang mesin cuci ini sangat laris di pasaran masyarakat Indonesia. Oke, sebelum mulai video sampai habis, jangan lupa like dan subscribe-nya biar saya berkarya lebih banyak lagi dan bisa memberikan informasi seputar elektronik lainnya. Oke teman-teman, kesempatan kali ini saya akan mereview mesin cuci dari merek LG, yaitu yang 2 tabung dengan tipe V905R. Ini berkapasitas 9 kilo. Oke, biar tidak penasaran lagi, saya akan unboxing dulu mesin cucinya. Oke, inilah mesin cucinya udah saya display dengan tipe P905R. Ini berkapasitas 9 kilo dengan daya pencuciannya hanya 320 watt, dan untuk pemerasannya atau pengeringannya 250 watt. Jadi nggak usah khawatir, wattnya dia sangat rendah walaupun dengan kapasitas sangat tinggi, tapi wattnya juga cukup low watt. Untuk dimensi mesin cuci LG ini, dia untuk tingginya 80 cm dan untuk lebar ke belakangnya 47 cm, dan untuk panjangnya atau lebar ke sampingnya dia 97 cm. Bagian bawah mesin cuci LG ini dia sangat rapi dan rapat, jadi sangat aman dan terlindungi dari jangkauan tikus. Oke, sekarang saya akan lihat di bagian tabung untuk pemerasan mesin cuci LG ini. Dia memiliki teknologi Windjet Dry. Dengan teknologi ini dia sangat membantu untuk proses pemerasannya dengan maksimal. Kapasitas untuk pemerasan mesin cuci LG ini dia berkapasitas 6,5 kg, dan untuk proses pencuciannya dia 9 kg. Jadi biasanya untuk kapasitas 9 kg, untuk proses pemerasannya bisa dilakukan 2 kali mungkin ya, atau 3 kali untuk pemerasan di tabung ini. Dan ini adalah bagian penutup tabung pemerasan. Jadi kalau misalkan kita lagi proses pemerasan atau pengeringan, ditutup dengan seperti ini, jadi pakaian tidak akan mantul keluar. Selanjutnya kita lihat bagian tabung pencucinya mesin cuci LG ini. Ini adalah bagian penutup mesin cucinya dan dia udah transparan. Jadi kalau suatu saat kita lagi nyuci itu kelihatan, dan ini bisa dilepas dan digantungkan di bagian bodi samping mesin cuci LG-nya. Jadi digantungkan seperti ini. Kadang ada mesin cuci yang bisa dilepas dan ada juga yang tutupnya tidak bisa dilepas. Dan ini ada beberapa aksesoris yang didapat dari mesin cuci LG ini. Ini yang pertama adalah buku panduan dan buku garansi. Buku garansi LG ini sangat lengkap dan nggak usah dikhawatirkan lagi untuk masalah service center LG-nya. Karena dia sangat banyak di kota daerah dan ada di seluruh kota Indonesia. Jadi kalau misalkan untuk ada masalah di barang-barang LG, TV, kulkas, mesin cuci atau barang-barang LG lainnya, bisa dihubungi di call center tersebut. Dan di dalamnya juga ini sangat lengkap, ada ketentuan masa garansi untuk masalah spare part dan garansi motornya juga. Dan selanjutnya ini adalah buku panduan mesin cuci LG ini. Buku panduan ini sangat lengkap juga, karena di dalamnya itu ada tentang cara-cara pengoperasian mesin cuci LG, cara perawatan, dan juga cara-cara penggunaannya. Kalian bisa lihat di bagian belakangnya ini adalah pengenalan bagian mesin cuci.
Oke, selanjutnya ini adalah bagian dari filter mesin cuci LG yang 2 tabung ini. Dan ini sangat mudah dicopot dan sangat mudah juga untuk dibersihkannya. Untuk filternya ini dia memiliki 2 filter dan dia filternya masih menggunakan dari bahan. Dan ini mudah untuk dibersihkan. Aksesoris yang didapat dari mesin cuci LG yang 9 kilo ini adalah selang untuk pembuangan airnya yang nantinya akan dipasang di bagian belakang mesin cucinya. Dan selanjutnya ini adalah selang untuk keran air. Jika menggunakan airnya dari keran, bisa menggunakan selang ini dan nantinya akan dipasang di bagian water inlet ini dan disambungkan untuk ke keran airnya. Dan selanjutnya kita lihat di bagian tabung mesin cuci ini adalah merupakan untuk mengatur ketinggian air atau untuk ketinggian maksimal untuk proses pencuciannya. Untuk kapasitas 9 kilo ini, untuk tingkat ketinggian airnya dia kurang lebih 60 liter. Oke, sekarang kita lihat bagian tampilan dari mesin cuci LG yang kapasitas 9 kilo ini. Ini yang pertama adalah water inlet atau tempat masuknya air dari air keran yang nantinya akan disambungkan dengan menggunakan selangnya. Dan selanjutnya ini adalah water selector. Jadi untuk proses pengisian air kita digeserkan ke sebelah kiri dan nantinya air akan mengisi di bagian tabung pencucian. Dan jika digeserkan ke sebelah kanan seperti ini, nanti air dari keran akan keluar dari bagian tabung pemerasan atau pengeringan. Dan nantinya kita bisa menggunakan pembilasan di bagian tabung pemerasan ini. Oke, sekarang ini adalah bagian untuk proses pengaturan waktu proses pencucian. Jadi kalau untuk proses pengaturan waktu pencuciannya, kalian tinggal putar ke 15 menit ini, karena ini adalah waktu pencucian normal. Dan jika diputar ke 35 menit, ini artinya proses perendaman dulu, dan nantinya akan dilanjutkan secara otomatis untuk proses pencuciannya. Dan berikutnya ini adalah bagian pilihan untuk jenis-jenis pakaian, namanya wash selector. Jadi kalian untuk memilih jenis pakaian, kalian tinggal putar ke kanan atau ke kiri, misalkan di gentle, di normal, ataupun di bahan-bahan yang strong. Dan untuk proses pencucian yang campuran biasanya dilakukan di bahan yang normal. Oke, selanjutnya ini adalah bagian tombol untuk proses pembuangan air. Jadi kalau misalkan proses pencuciannya udah selesai, untuk proses pembuangan airnya kalian tinggal putar ke sebelah kanan ini dan pastikan di bagian brandnya ini. Dan jika udah selesai pembuangan air, kita untuk proses pengisian dibalikan seperti itu lagi. Dan selanjutnya ini adalah bagian tombol pemutaran waktu pengeringan. Dan ini sangat normal, itu 5 menit untuk proses pemerasan atau pengeringannya. Mesin cuci LG ini dia memiliki teknologi dengan roller jet pulsator. Dengan roller jet pulsator ini, sistem pencucian 3 dimensi yang memaksimalkan pencucian dan mengurangi hasil pencucian dari kusut dan lebih lembut. Kemudian memaksimalkan proses pencucian lebih bersih, seperti menggunakan pencucian dengan tangan. Dan ini adalah tampilan dari roller jet pulsatornya. Selanjutnya saya akan coba lihat di bagian belakang mesin cuci LG yang kapasitas 9 kilo ini. Ini di bagian bawah tengah ini adalah lubang untuk proses pembuangan airnya yang nantinya akan disambungkan dengan selang pembuangannya. Dan ini adalah kabel powernya dan yang nantinya akan dicolokkan ke listrik. Selanjutnya di bagian atas tengah mesin cuci ini ada label yang sedikit informasi dari mesin cuci LG yang ini. Di sini ada keterangan tipenya
Dan di sini ada keterangan mesin cuci ini menggunakan listrik 320 watt untuk pencucian dan untuk pemerasannya 250 watt. Dan mesin cuci ini dibuat di Indonesia. Oke, cukup sekian dan terima kasih video singkat dari saya. Semoga bermanfaat dan bisa memberikan informasi seputar mesin cuci LG yang 9 kilo ini. Dan bagian kalian yang kurang paham atau yang mau ditanyakan bisa ditambahkan di kolom komentar di bawah ini. Jangan lupa like dan subscribe-nya biar saya bisa berkarya lebih banyak lagi, dan share ke teman-teman kalian bagi yang membutuhkan atau lagi mencari mesin cuci. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.